Anda menyaksikan NTV Updates. Pemirsa, angin kencang disertai hujan deras menerjang 7 kecamatan di Kabupaten Klaten, Jawa Tengah. Akibatnya sejumlah rumah rusak dan fasilitas listrik padam. Hujan deras disertai angin kencang menerjang sebagian wilayah di Kabupaten Klaten, Jawa Tengah, Kamis sore membuat warga panik. Kejadian yang berlangsung selama kurang lebih 30 menit ini mengakibatkan atap rumah warga beterbangan dan beberapa pohon tumbang. Berdasarkan data BPBD setempat, tercatat sekitar 14 desa di 7 kecamatan ikut terdampak. Tak hanya rumah warga, sejumlah fasilitas umum seperti jaringan internet dan listrik ikut padam. Seorang pengendara motor mengalami luka ringan terjatuh akibat batang pohon yang roboh di tengah jalan. Dampaknya gedeng-gedeng itu sama do kabur, terus ada teras yang kabur, pohon-pohon untuk jati yang ambruk tadi. Berapa menit Pak? Itu Pak? Ya, saudara hampir setengah jam atau 1 jam. Anginnya itu Pak? Iya. Sambil hujan deras atau? Sambil deras. Hujan disertai dengan angin berdampak pada 7 kecamatan. Dari beberapa 7 kecamatan ini ada beberapa yang terbanyak ada di Wonosari, di desa Lumbung Kerep ini. Ada atap rumah rata-rata terbawa angin dan beberapa pohon tumbang yang menutup akses jalan maupun menimpa ke pemukiman warga. Ada yang di Wonosari, ada di Bentangan itu ada 1 kanopi yang terbawa angin, ada 1 tersandung karena ada ranting pohon yang jatuh, sementara sudah ditangani ke PKU Delanggu. BPBD Klaten dan sejumlah relawan telah mengevakuasi sejumlah pohon tumbang, memperbaiki atap rumah dan teras yang rusak akibat diterjang angin. Dari Klaten, Jawa Tengah, Singgi Aji, jurnalis NTV melaporkan. Pemirsa, demikian NTV Update kali ini. Saksikan terus berita terkini dari program-program unggul Nusantara TV. Saya Cakri Miller, sampai jumpa. Anda menyaksikan NTV Updates.